Tuzing caan ah hi bantukin Pathian nih lam a kan hruai i thawngṭha bia hrawmti dingah caanṭha ka hmuh caah kai lawm. Kai thimmi Baibal hmun hnih ah ka rel lai. Deuteronomy a ngan 30 relnak 19 in 20 tiang. Deuteronomy ngan 30 relnak 19 in 20. Nannih hmaiah nunnak le thihnak, thluachuahnak le sersernak ka chia kha a hngaltu ah nihin ah van le vawlei kha ka kawh hna. Cucaah nunnak kha i thim tuah u, nanmah le nan tefa hna nih nan nun nakhnga. Cun a donghnak lei ah Bawipa nih nan pupa Abraham, Isaac le Jakob sinah pek awk in chiah a sermi ram chungah khan nan um nakhnga nunnak kha i thim deuh u, tiah a ti. Nunnak kha i thim deuh u, tiah a ti. Cun Samuel hnihnak a ngan 24, nak 13. Gad cu a sinah khan a va kal i Bawipa nih a chimmi kha a va chim i, Zeidah na chim lai? Na ram chung i kum thum mangtam maw? Na ral hna sinin thla thum zam maw? Na ram chung i ni thum chung rai tlun dah zeidah nai thim lai? Tiah a ti. Tuzing caan ah tlangtar in thazaang pek ka duhmi cu nang zeidah nai thim lai? Kei zeidah kai thim lai? Ti surtung topic bun in thazaang pek ta ka duh. Atu hmasa ka chim bantukin atu zing hi bantukin thawngṭha bia chim dingah caanṭha kan petu HBC Senior Pastor le rianṭuan hawi kawmti nan dihlak cungah lunglawmnak tampi ka nei. Cun hi bantukin tuzing ah pum khawhmi le mah le inn cio in siseh, mah le umnak hmun cio in thawngṭha bia nan rak ngai timi hi kan thei tikah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak cungah a ngaitu nan dihlak a theimi nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak in pe hram ko seh. Vawleicung kan umnak ahhin thil hmun hnih in thil pahnih in kem in a kalmi hi tampi an um. Bia in chim zongah cun bia lawng si loin a taktak in a ummi thil a kepmi in pahnih in a kal lengmangmi thil tampi an um. Um le kheng kan ti bantuk, cun mithau le mider ti bantuk, minak le mirang, miniam le misang, muidawh le muichia, kha bantukin thil a kalmi hi tampi. Hmun hnih in thil phiar in a kalmi hi tampi an um i cu bantukin thil tampi a um tikah hin cheukhat nih thannak lei in kan i lak khawh lo kan cun kanmah ca zong thahnemnak um loin ram le pumpi ca zongah a thahnemnak a um lo ti hi a fiang ngaimi cu si. Cheukhat nih cun a thau ngaimi kan duhmi a um ko lai. Mi thau. A thau ngaimi zong nih a der ngaimi a duh i rawl tom tlawmte lawng a eimi zong kan um ko lai. Cucu aa lo lomi thil a si vawlei cung a ummi. Mi cheukhat nih cu muidawh an duhmi um ko lai i muichia zong a duhmi an um ve ko lai dah ka ruah. Minak a duhmi um ve ko i mirang taksa a rangmi a duhmi um ve thotho lai. A fim ngaimi a duhmi an um ve ko i zu a din lengmangmi zong an um pah ve ko. Khuaruahhar ngai vawlei cungah hin thil kemh in a kal lengmangmi. Mi thintawi kan um bantukin mi lungsau zong kan um ve ko. Mi lungsau a duhmi an um i min thintawi zong a duhmi an um ve ko lai. Cun remnak a duh ngaimi kan um i remlonak a duh lomi zong kan um ve. Zeitindah remnak kan tuah lai i zeitindah ram kan ser lai kan timi ah mi tampi tha pek in an kal an chim an relmi tampi um ve ko lai nain khatlei ah zeitindah i tuk khawh lai zeitindah i kah khawh ding ti ruahnak a rak ngeimi zong hi a um ve. Vawleicung nunzia Ahopaoh nih duh lomi thil pakhat cu si. Cu karlak ah annih nihin kan nun, kan um, kan kal, khua kan sa. Pathian thawngṭha bia kan chim kan ti i kan chimmi ah a tam ngai kan chimmi cu ṭhalomi lawngte kan chim hmasa. Mi nunzia ṭhalomi A ṭhalomi lawngte siangpahrang hna i an rak tuanmi tuanbia ṭhalomi hna kan chim kan chim i a donghnak cu Pathian a ṭhatnak kong he kan dongtermi khi si ve ko. Ti duhmi cu thil pahnih in a kal lomi a um lo, thil pahnih in a kal lengmangmi a si vawlei hi. Cu chungah a nungmi minung ngakchia upa hna kan dihlak zeitin dah kan nun lai ti hi ruah awk biapi ngai tiah ka ruah. Culo silo atu hi ceunak le muinak ti ko silo atu cu ceunak si ni Ceunak a um i muinak zong a um a hau ve. Muinak a um caah ceunak zong a um ve. Muinak chungah khua sami zeitin dah kan um? Ni ceunak ah kan um tikah zeitin dah kan um? Muinak lawng sisehlaw zeitin dah si thiam hnga? Muinak lawng sisehlaw rian zong kan tuan kho ti lai lo. Mui dawh le dawh lo zong kan thei kho ti lai lo. Khua sa khawh dingmi kan si ti lo. A nung khawh dingmi hmun a um ti lai lo. Cucaah cun ceunak hi a biapi ve bantukin muinak zong a rak pi biapi ve. Ceunak lawng sisehlaw zeitin i can zong kan nei ti lai lo. Din can zong kan nei ti lai lo. Ceunak rak ummi hi a ṭha tuk hringhran minung caah. Cu ve thiamthiam i muinak zong cu an rak ṭha tuk ve. Aa kal ko nain a ṭhahnemnak tampi a um. Mah le nunnak cio nih ceunak cu ceunak kan hman thiam hau. Muinak cu zeitin na kan hman lai ti hi hman thiam tu hi a har. Ceunak le muin remnak le dainak, remnak le tuknak. Remnak maw kan duh deuh, tuknak maw, kahnak maw kan duh deuh. Cucu minung caah a ṭhahnemmi thil hi chim peng i kal peng hi kan herh ngaimi cu a si. Cu ve thiamthiam in dawtnak le huatnak zong he an rak um ve thiamthiam. A dawtu lawngte kan si sehlaw a rem lai ti hi ka zum tuk lo. A duh tukmi, a duh, a duhmi lawngte kan si sehlaw a duh tuk ti cu dawtnak zong kha duh in a thawkmi si maw? Kawl holh in a ummi cu chitchin a sa mialong ka ti si. Dawtnak a thawkmi hi mit in a thawkmi si. Mit in thawkmi duhnak, dawtnak, dawhnak thawngin duhdawtnak aa thawk i kha bantukin um dih hna sehlaw kan i duh dih lai i mi nupi zong, pafar zong, mi darling zong kha bantukin dawtnak um ve i huatnak zong a rak ummi hi a ṭha ngai ve. Pakhat pa nih a huatmi hna kha kanmah caah cun aa dawh ngaimi si. Atu kan darling hna zong ka si kho men cu. Cucu dawtnak le huatnak an rak ummi hi amah le zawn te hin ṭhathnemnak tampi an rak um. Khakha vawlei cung i a um nain duh le duh lo zongah cucu khika in kan zoh tawn ti cun movie ah video kan zoh tawnmi si. Video ah hin min ta a um i min timi a um ve. Khat le ah min ta thiamthiam cu si ve nain luso min ta ti si. Luso min timi misual Minta um ve bantukin zia ṭha ngaimi zalan ah minung caah zeidah hihi tingkhansa aa lak khawh lai nunnak caah zeidah aa cinken khawh lai ti movie nih a kalpimi ah hin minta extra pa i nunzia a ṭhatnak le misual pa i a ṭhatlonak video kan zoh tawn. Cucu mi ṭhapa i nunnak lak khawh ding, tingkhansa lak khawh ding ah zeidah biapi bik ci cun misual pa an rak ummi kha biapi tuk ve. Misual pa nih hiti hin tuah i sungnak ding le thihnak ding le ziti maw tuah peng lai video hna kan zoh. Tu hrawng cu nan zoh ve maw ka thei lo. Kan i chungkhar hi kan man pa hin cacaw ni khat ni le ni nga zan hrawng hi cun atu kala zaka i kulfi an timi atu hi an zo ngai. Caan caan ah zo eh ra ra papa ra hi kulfi ra cang lai an ti ka zoh pah ve. Kulfi timi cu ngakchia nu te cu a fim ngaimi si. A nu thi, a pa nung. Khatlei misual pa cu a min cu Lovely ti si i a zi a ṭhat kho lo ning cu a mak ngai. A min he a piawngpian. A min cu Lovely si i a zia cu misual i a khongsong khun si lai, a hruaitu bik si lai, a zia ṭhat lo khawh ning cu. Cuti si i misual nu nih phunphun in a tuah peng a tuah peng nain cu ngakchia nu te kulfi timi cu harnak zeitluk in a ton zongah luatnak a hmu peng. Zeitluk in dah thonginn chungah thingding in sakhan ah thihnak tiangah an tuah peng ko nain a thi kho bal lo. Hika zawn ah chim ka duhmi cu mi ṭha, mi ṭhalo a um i mi ṭha a si khawhnak, a langh khawhnak ding caah mi sual an rak ummi kha a rak biapi tuk. Sihmanhsehlaw mi sual nunnak maw kan i lak lai, mifim nunnak Dawtnak a neimi maw kan i lak lai, huatnak a neimi lungthin dah? Dawttu tampi kan ngei ve bantukin a huattu tampi zong kan nei kho ve. Nunnak hi a biapi tuk. Cun vawlei cungah minthang ngaimi tampi kan thei ko. USA hna i Tamra Bush te hna, Tamra Clinton te hna, cun Obama te hna, atu tiang i Tamra Trump te hna, ortu tampi an rak um i a hawttu tampi an rak um ve. Kha chungin mipi nih zei pa hi dah mipi caah a tuakmi hi a tam deuh, a ṭha deuh ti hi an ruah peng ko lai. Aho cio nih a ṭhami kha an i lak peng ko lai. Cu ve ṭhiamṭhiam in atu kannih kan Kawlram zong a siseh, Bochu Aung San i a nunzia a ṭha bik an timi kan um ve bantukin an rak dotu Kalung U Zaw hna an rak um ve. Cu kharlak karlak ah tampi um. Utan Sui te hna a dangdang atu i a taimking kan puku Daw Aung San Suu Kyi kan ti a dawtu tampi an um. A huatmi tampi an ruk ve. Mi Aung Hlaing zong hi a. A huattu tampi an um nain a dawtu zong an um thiamthiam ve. Asinain ruah a hau. Pathian nih fimnak a kan pekmi, ruah khawhnak a kan pekmi, thleidan khawhnak a kan pekmi nunnak nei hi a biapi tuk. Kha vawlei cung i a um dan khi si. Bible chung zong ah tampi kan hmuh. Pathian le aa kalh pengmi aho dah si? Lucifer te hna. Satan, Jesuh Khrih le Satan hmun tampi ah hi tinin a ṭha bikmi minung caah nunnak a petu khamtu Jesuh Khrih Pathian a dotu an um ve. Kha chungin nang le kei nih zeidah kan i thim lai ti hi tuzan caan ah tlangtar ka duhmi cu si. Bible chungah Mark ngan pakhat a me 13 ah Jesuh tuahmi timi vialte hrawh ding in aa tufut lengmang mi ha Satan a si. Roma ngan pakua a me 13 zongah Cathiang nih Jakob cu ka dawt i Esau cu ka huat ti bantuk khan Bible chungah huatnak le dawtnak a ṭhami le ṭhalo tampi an rak um. Kha kha ral cungah a ummi nangmah le keimah Jesuh Khrih zong hi kannih Pathian a biami Jesuh Khrih a biami hna nih cun Jesuh Khrih hi zei ruangah dah an huat kan ti ve ko lai. Huatmi tampi an nei ve. A zei ruangah dah? Luka ngan pali me 27 29 ah Jesuh zong huattu tampi an nei ti kha hika hmun ah Profet Elisa chan ah Israel ram ah Thingmuimi tampi an rak um ko, sihmanhsehlaw Siria mi Naaman dah ti lo cun ahohmanh damtermi an um lo, tiah a ti. Hi bia a theih tikah pumhnak inn chung i a ummi vialte cu an thin a hung dih i an tho i Jesuh cu khualeng ah an hnu i lungpang cungin thlak awkah khua an khan. Jesuh Khrih cu tluk i thil ṭha a tuahmi an rak huat ngai. Pum-inn chung i a ṭhumi dihlak nih Jesuh Khrih cu lungpang cungah tlak dingah an ti timnak an nei. Cucu Jesuh Khrih sinah bia a ngaimi aa pummi dihlak chungin si. Cucaah cun vawleicung ah hin thim ding nangmah le keimah kan rian si. Zeidah kan i thim? Tukum COVID-19 coronavirus kong hi nan thei cio ko lai. Zeitluk in dah tihnung. Tukum January, February hrawng in Tuluk ram ah Wuhan myo in aa thawkmi coronavirus kan zoh tikah hin kan thinphang khawh ning cu An tlaih dih i khualeng an ṭhawl dih, an tlaih dih i thonginn chungah an hren dih. Kannih Tidim ah kan hmuhmi Kawlram cun case zat si kha 23 maw si? Sorry. March ni 23 ah An hmu cang ti thawng kan thei. Hakha March ni 24 umtu dan hi atu kemit a cuang lengmang. Facang cawkmi nih an cawk i thilri an cawkmi nih an cawk i hi ti hin thinphang khuaruahhar ngai in kan um i kha bantuk thiamthiam in mah hlan ah Tuluk ram ah zeitluk in dah mi an tuar. An hmuhmi virus an hmuhmi an fa an nau hna an tlaih dih i an nupa he an i then. Camp pakhat ah an chiah. Khualeng ah an chiah. Aw ka fa he kan i ton ṭhan rih lai maw ti hi an Ahohmanh nih chim kho si lo. An i tel lomi tampi um ko lai. Aw, an hmu ko, a thi rih lo, ka pa, ka fa, ka nu, ka pa. An au len ko, sinain a nga ti lo. A cuya nih nawlchuah bantukin khualeng an ṭhawl dih. Khem an chiah dih. Rawl an pekmi man kha online kan hmuh cio ko. Saram hrang hna rawl pek bantukin an pek ko. A paute an tuah i cu cungin hitin an pek. Rul hna cakei hna rawl pek bantukin an pek. Cu tluk i a ummi tulio i kan boruak tihnung tuk. Ahohmanh nih kham khotu ding an nei ti lo. Bawmtu ding an nei ti lo. Atu tiang hi ka koi si runvennak si kan hmu rih lo, an hmu rih lo. Ahohmanh nih kham kho ti lo dingmi hna caan kan phan. Ahohmanh nih hitin hi a tuah ṭha lai tiah ra ko seh ti nak nawl an nei ti lo caan kan phan. Ti a nung tuk. Kha caan hi ka ruah i ka lung chungah a um ngai vemi cu zeidah kan Kawlram zong ah siseh a taiping khan pukku hruainak in COVID-19 kakuinak Camai ne akaza wunci thana lei hruainak hi he chit an tuah zulphung tampi an tuah an hmumi vialte khem an chiah dih quarantine an chiah dih hawi le hna he nu le pa he an i ton kho ti lo kha kha Bible ka rel ah zei kong na ka hmu thinghmui zornak Thinghmui zornak hi Leviticus ngan 13 hleili ah kan hmuh ahcun phun hi na um tiah an ti. A din diomi le kutdong, kedong tiangin bul thluahmah mi, ke le kut ei dihmi thinghmui zornak phun hnih. Cu phun hnih cu aho nih dah thinghmui zornak a si a si lo ti hi aho nih dah zoh ti cun tlangbawi nih a zoh ti si. Zulphung te ti tampi an tuah. Ni sari an chia i hihi cu matingka mi cu ni sari an chia i ni sari chung i tlangbawi an zohter i tlangbawi nih ah hihi cu a thinphang deuh an timi nawl a chuah. Kha nu in ni sari an chiah ṭhan. Tlangbawi nih a zoh ṭhan i ah hihi a zual deuh an ti ahcun a cuar ah a parnak a kar deuh an ti khan cun ni sarih an chiah ṭhan i cu nu lawng aw hi cu a cuar ah a par nih a rak kai ngai. A kar ngai ti cun thinghmui zuarnak a si tiah tlangbawi nih thawng thanhmi cu si. Thawng a thanhmi dihlak hna cu thinghmui zuarmi zawtnak a neimi cu khualeng ah an kuat dih. Khualeng an kuat dih i bawmtu ding nei ti lo. Ahohmanh nih a zohkhenhtu nei ti lo. Rawl petu zong an um hnga maw? Anmah le anmah man kha an i fih tuk an ti. A zei ruangah dah? An i fih tuk. Aw, kei hi mi ka si ti lo hi te. Mi santlaimi si ding hin a lam um ti lo hi te tiah amah le mah a ruat. Zei ruangah dah? Zuatnak pe nei cu midang he ṭhutdir khawhnak a nei ti lo. Inn leng ah khua leng ah an chuah. Cucu Taluk ram i a ummi hna zawn kan van ruah. Thinghmui zuarmi a nunnak ka ruah aw si ko hi te. Bawmtu ding an nei ciocio ti lo. Aw zeitik dah ka thi lai ti thinak caan a hngakmi lawngte an si. Bawmtu nei ti lo. A tong ding man minung an um ti lo, tong duhmi minung zong an um ti lo. Khualeng ah ummi thinghmui zuarnak. Sihmanhsehlaw kha bantukin minung nih tong a duh ti lomi, hmuh a duh ti lomi aho nih dah ton ti cun kan Bawipa Jesuh Khrih lawng a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Luka ngan panga a me 12 in 15 kan rel ah Voikhat cu khua pakhat ah hin Jesuh cu a um i cuka ah cun thinghmui zornak nih a tuam in a tuam mipa pakhat a rak um i Jesuh kha a hmuh tikah a hmaiah khan a bawk i Bawipa na duh ahcun ka damter na damter khawh tiah a nawl. Jesuh nih cun a kut a hei sam i a hei tongh damter ka duh thiang ko tiah a ti. Ahohmanh nih tong a duh ti lomi, ahohmanh nih vawleng a duh ti lomi, amah le amah aw kei hi ka santlai ti lo tiah a timi Jesuh Khrih lawng he an i ton tikah damnak a hmuh i Jesuh Khrih lawng nih a va kal i a kut a va tongh. Cucu nihin kan nunnak ah Zeidah nai thim lai? Nai thimmi kha nangmah he i tonnak a si. Jesuh Khrih he nai ton ahcun damnak na hmuh lai. Cun Kawl Kawl holh in pakhat ummi cu bua ne ni kong ti. Ma kong mu ko shawng, kong mu ko sawng, thlu awng sei ko tha ti si. Baibal ah um ve. Phungthluk bia an pali me 27. Cun Timote kot khat ngan paruk 18 ah thanlonak vialte kha hrial dih law ṭhannak tu kha i khonh. Thlut le nun siang kha nei law ti. Phungthluk bia a ngan pali a me 27 Timote kot khat ngan paruk 18. Kuar ngai bawa ne ni kong kong mu ko ma kong mu ko shong kong mu ko song thlu ong sei ko tha. Cun Kawl holh pakhat um min cun kong mu te khu nei sein cu a tha ngai. Thil ṭha kha nifatin tuah tawn. Nifatin kan tuahmi hi thil ṭha maw a si, thil chia? Kan i thimmi hi a ṭhami maw a ṭhalo? Kong mu te khu nei sein cu kan herh ngaimi cu si. Cu mimi ko ko kong ong cu zami ti lansin lunge kher. Mah le mah tein ṭhat dingah kaa zuam ko lai. Ka tuah ko lai. Cucaah cun Matthai a ngan 12 35 ah miṭha nih cun thil ṭha aa khonmi chung khan thil ṭha a chuah hna i miṭhalo nih cun thil ṭhalo aa khonmi chung khan thil ṭhalo a chuah hna. Nang teh zeidah nai khonh? Kei zeidah kai khonh? Cucu kan nunnak ah i thim ding lam Bawipa Pathian a kan pekmi dawtnak le huatnak chung i a ummi thil pahnih cu. Cun a pahnihnak ah palmi le pal lomi kan ti ko lai amhan le amhan ti hi pute na kal ve. A palnak um ve bantukin pal lonak kha zong a um ve. Pal lonak a um tikah palmi a um lawngah pal lomi kha a dikmi kha fian khawhmi cu si. Khatlei ah sancin phet cu si ko. A dikmi lawng te um kha si law zeitin ah a dik lomi cu kan thei kho hnga? A dikmi thil, a hmaanmi thil kan hmuh khawh nakhnga caah palmi a hma timi hi um an rak hal ve hrimhrim. Cucu ruah hau. Palmi zong kha zo i aw hihi cu a ṭha lo ti i ṭhatmi a dikmi thil kha i thim thei hau, thim khawh hau. Kawl holh in a um ṭhanmi cu a hma cia len a hman chit dah i ti. Pal lengmang kha Pathian nih a kan duhpimi si lo. Kan nunnak ca zong a thaniammi si lo. Kan bupi ca zong a thaniammi pakhat um lo. Palh lengmang, palh lengmang. Palhmi the cun hnulei kir i a dikmi thil tu ah tanh kalh Pathian nih kan duhpimi cu si. Cun Samuel hnihnak 24 ngan 24 a me hlei thumnak ah kan hmuhmi zei kong na si ti ahcun David siangpahrang le Prophet Gad David siangpahrang le Prophet Gad David siangpahrang i Pathian nih teinak an rak pek i a yatu an rak kai lengmang i teinak a rak ngan chin lengmang ti kha a uar tuk i Pathian duhlonak kha an rak tuah thluahmah. Pathian duhning in an thil an rak kal ti lo, an rak tuah ti lo. Bawipa Pathian a zoh a zoh i aw ka mi Israel pawl an sual tuk cang hi teh. Khah nihin cu va kal u law Israel le Judah miphun hna hi rel hna cang u tiah Israel miphun le Judah miphun hna rial dingah milu rial dingah a fial hna. An fial hna i Joab nih min list a pekmi ah hin Israel mi cu ting riat a si, Judah mi cu ting nga a si tiah report an pek. Report an pek. David siangpahrang nih a palmi kha a hmasa aa thei lo. A pal ruangah Bawipa Pathian nih hihi zeitin na ka tuah lai ti aa tim cang. Kha Ka tuahmi ah hin fakpi in ka sual cang. Sihmanhsehlaw maw Bawipa, ka hruhnak pin ka tuah cang caah na salpa ka ṭhatlonak hi ka hlawtpiak ko sawh tiah kan nawl tiah a ti. Pathian nih milu a rel tikah a sualnak a hmuh. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih a sualnak man zeidah na thim lai tiah hika hin a va hal tikah ka cu a sinah khan a va kal i Bawipa nih a chimmi kha a va chim i zeidah naa thim lai? Na ram chung i kum thum mangtam maw naa thim lai? Na ral hna sin i thla thum zam maw? Na ram chung i ni thum chung rai tlun dah na duh? tiah a ti. David nih cun ka cu a thawh i harnak tampi chungah ka um. Bawipa kut chungah tla ko seh tiah a ti. Kum thum mangtam maw na duh? Na ral hna kut chungah thla thum zam maw na duh? Cun ni thum chung rai tlun maw na duh? I chim ko, zeidah naa chim lai? A chimmi khua ruat tikah David siangpahrang nih aw ka sual tuk Bawipa. Zeisi poah ka profet kat Pathian nih a duh ningin Pathian kut chungah tla ko seh tiah a ti. Pathian nih a ni thla a khia bantukin ti a tlunter i minung thong 70 an thi. Minung thong 70 an thi. Minung thong 70 thimi cu David siangpahrang nih a ruah tik a ngaichia tuk zei ti awk ṭha ti lo. A sual cang hu tete. A thimi a pal cu. Sihmanhsehlaw cu profet nih a timi cu Pathian nih an nan ngaithiam khawh nakhnga caah thil pakhat kan chim lai. Thil pakhat kan chimmi na tuah lai. Araunah phuri Azonah i kaune talin a ti. Araunah phuhri ah biakthiang na tuah lai. Biakthiang na tuah lai i Bawipa Pathian sinah raithawinak na tuah lai. Daihnak raithawinak na tuah lai. Khangthawinak raithawi na tuah lai tiah profet kan nih a chimmi bia aw tiah hei ti. David siangpahrang nih a va kal i cucu Araunah sinah cawk ding cu a va kal. Araunah nih a lak in lak ko, a poi lo. Nangmah caah cun Bawipa tiah a ti. Sihmanhsehlaw cutin cu si lo. A man in Pathian nih an a thinhunnak kha a damter khawh nakhnga caah nangmah sinin a lak in ka lak lai lo. A man in ka cawk ko lai, zeicahtiah Bawipa ka Pathian sinah a man zeihmanh ka liam loin khanghthoinak cu ka pekchan kho hna lai lo tiah a ti. Bawipa Pathian sinah a man zeihmanh pek loin khanghthoinak cu ka tuah lai lo tiah David siangpahrang nih a sual palnak kha Bawipa Pathian sinah raithawinak a tuah. Kha hnu lawngah Bawipa Pathian nih David siangpahrang cu sual ngaithiamnak daihnak a pek ṭhan, ṭhawnnak a pek ṭhan. Bawipa Pathian nunnak a nunnak a tling. Cucaah nihin nangmah le keimah kan nunnak ah zeidah kan tuah lai, zeidah kan i thim lai? Cun a donghnak ah Moses le Joshua Pathian nih bia a pekmi ah Aw, Joshua, Moses, nannih hi hi bia hi kan pek lai tiah a ti. Nan hmai ah hin nunnak le thihnak, thluachuahnak le sersiamnak kan chia kha na hngalh ko. Nihin ah van le vawlei kha ka kawh hna. Na caah nunnak kha i thim tuah u. Nanmah le nan tefa hna nih nan nunnak hnga nan Bawipa Pathian kha daw u law nan hmaiah nunnak le thihnak, thluachuahnak le sersiamnak ka chiah. Nan kalnak he hin nan umtu dan nan tuahsermi bantukin tuah hlah u law midang he nan nun tikah Pathian a bia lomi hna he nan um tikah nan um nan kalnak ah hihi i cinken peng u. Nanmah an zohkhenhtu Bawipa Pathian hi philh hlah u. Nan hmai ah thihnak a um lai, nunnak a um lai, thluachuah a um lai, sersiamnak a um lai. Nunnak maw na thim lai thihnak. Cucaah nihin kan boruak thim caan a si. Kan ram zong hi atu hi COVID-19 ruangah cu tluk in ti a nungmi chan ah ni le caan ah nangmah le keimah nih thim caan a hau. Zeidah kan i thim lai? November election um i thimnak ca zongah nan lak khawh ko. Zeidah nan i thim lai? Ruah hau. Kan boruak ruangah umdan zong i chim a hau. Leng nan chuah tikah sangkei luchin na chin lai maw zeidah na chim lai? Thi maw na duh? Nun maw na duh? Leng na chuah tikah makbun in na makbun maw na chim lai, makabun maw na chim lai, makbun lo in maw na kal lai, zeidah nai chim lai? Deuteronomy a ngan 31 ah zeitintiah nihin ah kan pekmi hna nawlbia hi na caah a har tukmi thil a si lo. A har tukmi le nan phak leng i thil a si lo. Nan tuah khawh lomi thil a si lo. Nawlbia hi a har tukmi si lo. Zeidah nan i thim lai? Pathian duhmi, mipi caah a ṭhami, chungkhar caah a ṭhami thil kan thim khawh nakhnga caah a ngaitu kan dihlak cungah Pathian nih thluachuah kan pe hram ko seh.